Pulyano ani YouTube channel lo nai tongai no hamai maya pharo tamni hinba darok anaba seke sapot khai tongmani bagai hanke tini darok ni bagai kaisa video tubi phaikia hanke darok o video pulyano sibe paithak jora nai tongni eba khanai tongni phadi hanke seng bichilera wai khanai le shiwana bahake se nono pogwi manai heno nono bangse angle wansugoi tongu salbai horbai nono bangse nuk thok ma tongu nangle shau ano pogwi thangsi de henai bahake nono pogwi manai heno nono se angle hamjagai tongu hanke nangba shabula pulya puru nono ang belano hamjago hanai tabuke okok samaro biang kemai thangka pulya simi kok kaham shawai bukhawa hamjang ma habruwai tabuke ano pogwi thangsi de henai saitong kubuni borok manka henai bahake nono pogwi manai heno nono se hamjago hanke ang nono letai pogwi mangwlak nini bagai ang thainya nangbo theimanu asike nono hamjagai thang hanke khajare mare kising song norok tini bidono bahai engjaka bahai nangjaka comment kaisani hanke norok salburom no ani YouTube channel bai krengai tongnani mujuka ke ani YouTube channel no subscribe kharidi tai bidono sajagai tongkai ke bah kebang kungno share khanya ta pokdi hambai